sesta reuniaun ministeriál G7+, hili Prezidente Repúblika José Ramos Horta hodi propoin ba Sekretáriu-Jerál ONU atu sai enviadu espesiál hodi sai mediadór ba nasaun sira ne'ebé afetadu konflitu. Tuirmai ita akompaña deklarasaun kompletu. Enkontru ne'e mós marka momentu istóriku, hodi marka aniversáriu ba dala 15, sentidu de pertensa, ou sense of belonging, husi membru sira maka'as tebes. Sira hotu hakarak asume responsabilidade atu lori G7+ torna cada vez mais uma reunião, uma organização intergovernamental ne'ebé ke forte iha mundu. I impaktu husi rezultadu reuniaun ne'e mak ne'e, nasaun membru G7+ hatudu sira-nia solidariedade ba nasaun sira ne'ebé ke agora daudaun atravesa krize. Tanba iha laran sira diskute kona-ba Yemen, kona-ba DRC, kona-ba Haiti, kona-ba Central Africa, ho rai sira seluk. Portantu, iha rezolusaun, dokumentu ne'ebé ke ita-boot sira sei hetan, bolu dehan outcome document, rezultadu husi sesta reuniaun ministeriál, agora daudaun sei hadi'a, i sei fahe ba komunikadu, sei fahe ba mídia sira. Iha importante desizaun ida fali mak ne'e, ministru sira adota dokumentu mapeamentu kona-ba kooperasaun, Framework of Cooperation, iha área barak, kona-ba pás no rekonsiliasaun, kona-ba rekursus naturais, kona-ba jestaun finansas públikas, no mós área sira seluk. Portantu, iha enkuadramentu kooperasaun ida-ne'e, ministru sira hotu konkorda para atu G7+ uza ida-ne'e hanesan framework ida para halo kooperasaun ho rai sira seluk. Ministru sira mós ohin kompromete atu halo relações ou nota diplomática para estabelese relações diplomáticas entre países membros G7+, ne'ebé orsida señór Ministru Negósius Estranjeirus nia área, señór Ministru bele hatete. Iha ne'e mós ita, ministru sira hotu-hotu konkorda katak ita sei halo request, halo pedidu ida ba Sekretáriu-Jerál ONU nian para ita propoin doutór José Ramos Horta, na kualidade hanesan Prezidente da Repúblika Timor-Leste nian, atu sai hanesan ita-nia enviadu espesiál para atu bele halo mediasaun ba konflitu sira ne'ebé akontese iha mundu rai-klaran, liuliu país sira afetadu ba konflitu. Pontu ida importante maka Estadus membrus sira propoin proposta ida atu hato'o ba Sekretáriu-Jerál karik bele atu konsidera ita-nia Sua Exelénsia doutór José Ramos Horta atu sai hanesan enviadu espesiál ba asuntus nasaun frájil sira-ne'e. Ida-ne'e hanesan esforsu hotu ne'ebé ke Timor-Leste, ita enfrenta.